Alors, salut à tous, donc on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui on va pêcher la truite. Je vais faire quelques trous avec vous. Et après je vous retrouverai s'il y a du poisson. Bon allez, je vous retrouve s'il y a du poisson. Alors là on se trouve sur une méga cascade. Là t'as vu. Elle est vraiment magnifique. Il doit y avoir vraiment des grosses truites là-dedans. Ah, j'ai une touche. Poisson, poisson, poisson. Et voilà. C'est une jolie petite truite. J'espère que je suis en train de filmer. Donc voilà, une belle petite truite. On va la remettre à l'eau parce qu'elle est vraiment toute petite. On va essayer de faire une belle remise à l'eau. Et voilà, elle est partie. J'espère que je filmais. Ça filme là ou pas? Ça filme là ou pas? Ouais. Ah bah c'est bon, je filmais alors. Je filmais. Voilà, on a fait un joli petit poisson. Donc on se retrouve si on refait du poisson. C'est beau, c'est beau. Est-ce que ça filme? Voilà, on se retrouve pour un joli poisson. Vraiment beau. Magnifique. Voilà, magnifique poisson. Noir. Ouais. Regardez le poisson.
J'ai failli la remettre à l'eau. J'ai failli la faire tomber. Voilà, bon, celle-là, elle fait la maille, on va la garder. Bon, allez. On se retrouve si on fait un autre poisson.